Me encuentro en Las Cascadas Mall, Centro Comercial Las Cascadas. Veamos un poquito de este lugar. Bueno, este es el parqueo que también lo ocupan las oficinas de un centro de llamadas. Así que ahí lo puede ver. Tardó bastante tiempo en construirlo. Aquí está la entrada a un supermercado selectos. Y obviamente ya se hizo común en El Salvador que tenés que pagar por estacionar tu vehículo. Y nosotros, tú y yo, virtualmente vamos para acá. En El Salvador ahorita están construyendo torres de apartamentos y oficinas. Con la observación que están dando facilidades. Encontré mi automóvil, mi coche, mi carro. Así es que sigue el parqueo acá. Las oficinas de este centro comercial.